10 najpotężniejszych niemieckich broni. Miejsce 10. GTK Boxer. To kołowy transporter opancerzony w układzie 8x8 produkcji niemiecko-holenderskiej, produkowany przez konsorcjum Artec GmbH, w skład którego weszły spółki Krauss-Maffei-Wegmann oraz Rheinmetall. Boxer występuje w różnych wersjach. W wersji bojowej wyposażony jest w wieżę Lance II z 30 mm armatą automatyczną oraz wyrzutnie przeciwpancernych pocisków kierowanych Spike lub sprzężony karabin maszynowy 7,62 mm. Masa własna tego transportera opancerzonego to 25 ton, natomiast masa bojowa przekracza 32 tony. Pancerz bazowy zapewnia ochronę przed amunicją kalibru 14,5 mm z każdej strony pojazdu, a dodatkowy pancerz także przed amunicją kalibru 30 mm. Transporter napędza turbodoładowany silnik chłodzony cieczą MTU V8 o mocy 720 koni mechanicznych. To wszystko zapewnia prędkość maksymalną na drodze utwardzonej ponad 100 km na godzinę. Zasięg wozu to do 1050 km. Może przewozić załogę i 8 żołnierzy desantu. Miejsce 9. Flakpanzer Gepard. Flakpanzer Gepard to niemieckie samobieżne działo przeciwlotnicze, zbudowane na podwoziu czołgu Leopard 1, przeznaczony do ochrony poruszających się jednostek pancernych przed środkami ataku powietrznego. Idealnie sprawdza się do strącania dronów. Gepard jest wyposażony w dwie sprzężone automatyczne armaty przeciwlotnicze kalibru 35 mm firmy Ehrlikon oraz własną stację radiolokacyjną i może prowadzić samodzielnie obserwację sytuacji powietrznej, rozpoznawać samoloty własne i przeciwnika oraz zwalczać je. Szybkostrzelność wynosi 550 strzałów na minutę, każda łącznie 1100 strzałów na minutę, z zapasem amunicji obejmującym 680 sztuk. Zasięg Geparda to około 4 km. Działo Gepard może także zwalczać cele naziemne, a pocisk z rdzeniem stalowym przebija pancerz o grubości 44 mm. z odległości 1 km. Produkcję działa Gepard zakończono w 1976 roku i w tym czasie wyprodukowano łącznie 570 sztuk tych dział. Z tego 420 otrzymała niemiecka Bundeswehra, 95 sztuk Holandia i 55 sztuk Belgia. W 2004 roku 43 działa tego typu otrzymała od Niemiec Rumunia. Miejsce 8. Okręt podwodny typu 212A. To niemieckie okręty podwodne o napędzie hybrydowym, opartym na bateriach akumulatorowych oraz systemie ogniw paliwowych. Ich długość wynosi 57 metrów. Niemieckie okręty podwodne typu 212A to jednostki unikalne na skalę świata. Ich konstruktorom udało się wyeliminować prawdopodobnie największą wadę podwodnych jednostek, która od dziesięcioleci ograniczała ich możliwości. Choć Niemcy zachowali klasyczny napęd w postaci silnika diesla, opracowali rozwiązanie, dzięki któremu okręty typu 212A nie musi regularnie wynurzać się, ujawniać swojej pozycji i przy okazji pozbywać się wszelkich zalet wynikających z możliwością działania pod powierzchnią wody. Rozwiązaniem problemu okazał się napęd niezależny od powietrza, AIP Air Independent Propulsion. Okręty typu 212A uzyskały wyjątkową możliwość zwalczania celów powietrznych. Jest to możliwe za sprawą integracji tych jednostek z pociskami IDAS, dzięki którym zanurzony okręt podwodny może przez wyrzutnię torped wystrzelić pocisk przeciwlotniczy. W praktyce oznacza to zastosowanie pocisku IRIS-T, który startuje ze specjalnego kontenera, wystrzeliwanego przez okręt tak, jakby to była zwykła torpeda. Tak użyty pocisk ma zasięg 20 km. W skład uzbrojenia okrętu wchodzi 6 wyrzutni torpedowych kalibru 533 mm. Podstawowe uzbrojenie stanowi torpeda ciężka DM-2A4 Seehecht. Miejsce 7. Eurocopter Tiger.
To dwusilnikowy, dwumiejscowy, wąskokadłubowy śmigłowiec szturmowy, opracowany przez europejskie konsorcjum Eurocopter, w Niemczech znany jako Tiger, we Francji i Hiszpanii jako Tigre. Śmigłowiec w wersji UHT może być wyposażony w 4 pociski powietrze-powietrze, Mistral lub Stinger. Tiger jest uzbrojony także w rakiety przeciwpancerne HOT 3 i pociski typu Fire and Forget. Inne wersje śmigłowca można uzbroić w 44 pociski niekierowane 68 mm. Posiada również działko automatyczne 30 mm firmy Giat na obrotowej wieżyczce. Kadłub może wytrzymać trafienie pocisków z działka kalibru 23 mm. Śmigłowiec jest zdolny do walki w dzień i w nocy. Jest odporny na skażenie chemiczne, biologiczne, promieniotwórcze oraz EMP. Jeden z pierwszych egzemplarzy śmigłowca Tiger został przedstawiony w GoldenEye, jednym z filmów o Bondzie. Jako odpowiedź Europy na elektroniczne pole walki służył do ucieczki po wybuchu impulsu elektromagnetycznego, który zniszczył myśliwce rosyjskie. Miejsce 6. Mars 2. To opancerzona gąsienicowa wieloprowadnicowa wyrzutnia rakiet M270 MLRS produkcji amerykańskiej. Pierwszy egzemplarz dostarczono US Army w 1983 roku. Są one wyposażeniem armii 14 krajów, m.in. Wielkiej Brytanii, Niemiec, Izraela, Francji, Włoch oraz Norwegii. Mimo zakończenia produkcji w 2003 roku, wyrzutnie te nadal znajdują się w czynnej służbie. Jedna wyrzutnia może przenosić 12 pocisków rakietowych kalibru 227 mm lub 2 pociski balistyczne MGM-140 Atacams o zasięgu 300 km. Wystrzelenie wszystkich ładunków zajmuje 3-osobowej załodze około 60 sekund. Warto dodać, że Mars 2 został przystosowany głównie do użytku kierowanych pocisków rakietowych o maksymalnym zasięgu 70 km. Całkowita waga MLRS Mars 2 to 26 ton, a jego długość to prawie 7 metrów. Silnik o mocy 500 koni mechanicznych zapewnia dużą mobilność, pozwalając szybko zmienić pozycję po oddaniu salwy. Miejsce 5. BWP Puma. To niemiecki bojowy wóz piechoty, mający zastąpić w Bundeswehrze pojazdy Marder 1. Pierwsze pojazdy zaczęły trafiać do niemieckich jednostek od 2015 roku. Bundeswehra zamówiła w sumie 350 pojazdów tego typu. Konstruktorzy Pumy bardzo wiele uwagi poświęcili ochronie żołnierzy. Pojazd jest zabezpieczony przed ostrzałem z przodu i z boków, z armat kalibru nawet do 30 mm, a szanse przetrwania na polu walki zwiększa dodatkowo opcjonalny, aktywny system obrony MUS Multifunction Self-Protection System. Puma jest także w stanie przetrwać wybuch 10 kg ładunku wybuchowego. Pojazd jest uzbrojony w 30 mm armatę, karabin maszynowy, granatnik i przeciwpancerny pocisk kierowany Spike. Wysoki poziom ochrony pancernej i silne uzbrojenie zostały okupione znaczną masą. W zależności od konfiguracji Puma waży od 31 do 43 ton. Puma korzysta z potężnego silnika o mocy 800 koni mechanicznych. Ten BWP to bardzo drogi pojazd. Przy cenie jednostkowej, która może wynosić nawet 17 milionów dolarów, jest droższy nawet od czołgu Leopard 2A7. Miejsce 4. Fregata typu Baden-Württemberg. Fregaty rakietowe typu 125 to niemieckie fregaty rakietowe, których budowa została zatwierdzona w 2007 roku. Przez różne opóźnienia pierwsza jednostka weszła do służby w 2019 roku. Zbudowano 4 takie okręty. Fregatę o wyporności 7200 ton, długości 149 metrów i szerokości 18,8 metra wyposażono w napęd Kodla
Flag, który pozwala rozwinąć prędkość 26 węzłów. Zasięg to 4000 mil morskich. Fregaty typu 125 uzbrojono w działo Otto Melara kalibru 127 mm, które może być używane również do wsparcia działań na lądzie. Dodatkowym uzbrojeniem są 2 działka kalibru 27 mm i 5 zdalnie sterowanych stanowisk z karabinami maszynowymi kalibru 12,7 mm. Na uzbrojenie rakietowe składa się 8 wyrzutni pocisków przeciwokrętowych Harpoon i 2 zestawy obrony bezpośredniej Ram Block 2. Jedną z idei, która przyświecała budowniczym tych fregat, miało być zmniejszenie załogi i duża automatyzacja wielu systemów okrętowych. Fregata obsługiwana jest przez 2 126-osobowe załogi w rotacji 4-miesięcznej. W porównaniu ze starszymi typu 124 Zaxen, 225 oficerów i marynarzy. Miejsce trzecie. Eurofighter Typhoon. To dwusilnikowy myśliwiec wielozadaniowy zbudowany przez konsorcjum 3 europejskich producentów lotniczych współpracujących w ramach holdingu Eurofighter, założonego w 1983 roku. Projekt samolotu jest podobny do opracowanych w tym samym czasie myśliwców generacji 4,5, francuskiego Dassault Rafale i szwedzkiego Saab JAS-39 Gripen. Eurofighter Typhoon od początku był projektowany jako wielozadaniowy myśliwiec z możliwością atakowania celów powietrznych. W 2002 roku jako uzbrojenie przeciwlotnicze dalekiego zasięgu dla Typhoona wybrano nowy, opracowany przez europejski koncern zbrojeniowy MBDA pocisk rakietowy Meteor. Eurofighter Typhoon znajduje się na uzbrojeniu brytyjskiego RAF-u, niemieckiej Luftwaffe, sił powietrznych Hiszpanii, Włoch oraz Austrii, a także trafił do Omanu i Arabii Saudyjskiej. Samolot charakteryzuje się wysoką zwrotnością, zarówno przy niskich, jak i naddźwiękowych prędkościach, dzięki wysoce niestabilnej aerodynamicznie konstrukcji. Myśliwiec został wyposażony w system bezpośredniego sterowania komendami głosowymi Direct Voice Input. Miejsce drugie. Panzerhaubitze 2000. To niemiecka samobieżna haubico-armata, opracowana przez firmy Krauss-Maffei-Wegmann, Max System oraz Rheinmetall dla Bundeswehry. Konstrukcja została opracowana z myślą o zastąpieniu pojazdów M109A3G. Wyposażono ją w armatę kalibru 155 mm o długości 52 kalibrów. Masa pojazdu wynosi 57 ton. Panzerhaubitze 2000 jest uznawana za jedną z najlepszych, a być może najlepszą broń tego typu na świecie. Haubica charakteryzuje się wysoką szybkostrzelnością, dużą mobilnością, znacznym stopniem automatyzacji, a także możliwością strzelania na duże dystanse. Za wysoką mobilność odpowiada jednostka napędowa o mocy 1000 koni mechanicznych. Na utwardzonej powierzchni pozwala rozpędzić pojazd do 60 km na godzinę. Salwa 3 pocisków w 10 sekund, a następnie 10 strzałów na minutę to parametry, które są zasługą zastosowania automatycznego mechanizmu ładowania. Producent haubico-armaty zapewnia też ostrzał w trybie MRSI, który pozwala wystrzelić 5 pocisków i każdy z nich trafi w cel w tym samym czasie. Jest to możliwe dzięki aktywnemu dopasowaniu kąta wystrzału. Panzerhaubice 2000 są w stanie zaatakować cel z odległości nawet 76 km przy odpowiedniej amunicji. W przypadku zwykłej amunicji jest to około 35 km. Pociski z gazogeneratorem dolecą na 45 km. Konstrukcję wyposażono też w karabin maszynowy MG3. W haubico-armacie może pracować 5-osobowa załoga, jednak do pełnej obsługi wystarczą 3 osoby. Miejsce pierwsze. Leopard 2A7+. Leopardy 2 to jedne z najlepszych współczesnych czołgów podstawowych na świecie. Pierwsza generacja czołgów Leopard 2 wykorzystywana jest od 1979 roku, ale konstrukcja ta jest bardzo przemyślana, łatwa w konserwacji i podatna na głębokie modernizacje. Pierwszy egzemplarz w najnowszej wersji 2A7 trafił na uzbrojenie Bundeswehry w 2014 roku. Czołg ten wyposażony jest w najnowszą wersję systemu prowadzenia ognia
kamera, IFIS i systemy obrazowania, noktowizja i termowizja najnowszej generacji. W stosunku do wersji 2.6 zmienił się układ chłodzenia kabiny załogi. Pojawił się też nowy mobilny system kamuflażu Saab Barracuda z systemem rozpraszania ciepła, redukującym sygnaturę termiczną czołgu. Czołg rozwija prędkość maksymalną 72 km na godzinę po utwardzonej drodze i 56 km na godzinę w terenie. Jego napęd stanowi 47-litrowy, 12-cylindrowy silnik diesla MTU o mocy 1500 koni mechanicznych, a głównym uzbrojeniem jest 120 mm gładkolufowa armata Rheinmetall RH-120. Masa bojowa czołgu w wariancie 2A7 wynosi ponad 65 ton. Czołgi Leopard 2 są aktualnie użytkowane przez wiele państw. Najnowsze wersje tego czołgu użytkowane są jednakże tylko przez Niemcy, docelowo 205 sztuk i Danię 44 sztuki. Natomiast w kolejnych latach najnowocześniejsze Leopardy mają trafić do sił zbrojnych Kataru i Węgier.